Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah man ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda kebaktin i rumah masing-masing, ikataken kami mejuah-juah man kam kerina perpulungen kami. I bas kam muat kebaktin kerina, nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalan perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari sipepayo warta si enggo ibagiken man banta arah WhatsApp group, maka lit piga-piga poin si pejelas kami jenda, emkap kerna kebaktin perpulungen jabu-jabunta secara online, kerna teremna si pulung ras kolekte pepulung kerina banci sipepayo i bas wartanta. Bage pe kerna PA-PA. PA-PA si enggo erdalan alu mehuli, emkap PA Moria, i bas wari Sabtu tanggal 27 Juni, bage pe PA Mamre i bas tanggal 28 Juni. Selanjutna pe untuk PA Mamre selanjutna ilakuken emkap i bas tanggal 5 wari sendah kari enda, kari enggo iaturken pengurus Mamre erban PA secara online. Bage pe kerna persembahen perpuluhen bage pe pengataken bujur, enggo ialoken perpuluhen si pemena emkap i bas keluarga Pertua Bapa Ira Sitepu, buena 800.000, keluarga Naras Pandita Alvin Ginting, buena 400.000, Sumarno Ginting Permata, 200.000, bage pe keluarga Naras Bapa Erik Pinem, 300.000. Bujur pe sikataken man kerina kekelengenta si enggo nehken perpuluhen bage pe bagen perpuluhen nandangi Tuhan. Perpulungen jabu-jabu i bas wari Jumat si reh, tanggal 10 Juli, ilakoken secara online, selaku tuan rumah emkap keluarga Diaken Bapa Jedo Pinem, majelis ertugas, sebagai moderator Pertua Bapa Brenta Meliala, pengarah Pendetanta Erlikasna Beru Purba. Bagi biasa, pagi silakoken kebaktin online enda ilakoken i bas jam 8 berngi. Kerna persembahen kerja rani. I bas kebaktin minggu si sendah, sisehken me kari persembahen kerja rani i tengah-tengah perpulungenta. Enda ilakoken kari persembahen kerja rani i bas kebaktinta, sisikapken amplop si enggo ipesikapken kita masing-masing, asa riah ukurta, asa sigejapken i bas tengah-tengah jabunta, simpar pemere-mere Dibata man banta, e maka kari siendesken persembahen kerja rani enda i bas kita kari kebaktinta. E makana kerna iuren Taman Mumbul. Ngasa genduari makana lit piga-piga denga sialoken kami kerna iuren Taman Mumbul, sesuai ras kai si enggo ialoken bas pengurus Taman Mumbul nari, khusus untuk tahun enda lit pemotongen diskon sebesar 50%, si biasana tiap tahun kita per jiwa iurenta 50.000, khusus untuk tahun enda iuren per jiwa 25.000 per jiwa. E makana man kam kerina turang senina kami, si langa nehken iuren Taman Mumbul enda, gelahna banci min secepatna itransferndu man bendahara runggun, banci sekaligus itransferndu ras kolekte-kolekte si enggo lit bas kam, gelahna secepatna sope langa akhir bulan enda min enggo banci sisetorken ku pengurus Taman Mumbul. Erkite-kiteken batas waktu diskon si iberekenna paling lambat enggo ialokenna i bas awal Agustus. Jadi bagenda me ipeseh kami kerna iuren Taman Mumbul enda. Bage pe, Majelis Pandita ras Perpulungen ngataken bujur Man kam kekelengen kami si ngunehken penampat i bas mpekena plafon rumah PKPW, bujur sikataken man keluarga Nande Michael Tarigan. Bujur i bas penampatndu, tek kita makana simpar pasu-pasu Dibata ku tengah-tengah jabundu. E makana kerna kolekte-kolekte, sehubung ras kolekte perpulungen jabu-jabu, bage pe ras kolekte kebaktin-kebaktin untuk bulan Juni, bage pe si langa nyetor untuk bulan Maret seh ku Mei, enda pearapken kami makana secepatna banci isetorkenndu, gelahna kami pe selaku bendahara banci ka secepatna isetorken kami ku Moderamen melalui klasis. E makana untuk selanjutna iarapken kami setorenta gelah banci tepat waktu, erkite-kiteken setoren-setoren i bas runggun-runggun enda. Tanta pe kerina kari ras sangat kal iarapken kami, enda kam kata persinget man kami i bas klasis nari. Jemaat si berulang tahun, Majelis Jemaat GBKP Runggun Denpasar mengucapken selamat ulang tahun man kam kerina kekelengen kami si ulang tahun periode 5 seh ku 11 Juli, emkap si pemena selamat ulang tahun man kam pertua kami, Bapa Ira Sitepu, i bas tanggal 5 Juli, bage pe kekelengen kami Permata Esra Elkana Karo sekali i bas 5 Juli. Selamat ulang tahun man bandu duana, Dibata si masu-masu. Bagenda me secara garis besar kerna warta enda ipeseh man banta, i bas kurang lebihna banci sipepayo i bas warta si enggo ibagiken, i bas kurang jelasna i bas warta si enggo ibagiken banci ikonfirmasindu man BPMR. Bujur. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Jesus Kristus. Simpar tuhu pemere Dibata man banta, geluhta, pendahinta ras gegeh guna ndahiken dahin e, Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna si dahiken kita seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada si nasa si lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta si erbahanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage arah kebaktinta enda sipehaga Tuhan, si endesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukurta, sipersembahken me ulih peraninta si mehulina selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras pegegehi dahin pelayanen GBKP. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21, "I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading, gelah kesangapen jadi sikerajangenndu." Asa bancina, kerina ngawan-ngawan ni perpulungen i rumah pe banci ras-ras kita kerina tedis. Sanga kita tedis sipuji Tuhan, sitaruhken serayan ku mimbar rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 80, siendeken ayat si pemena ras si peteluken. Yesus galuh ni tendingku, Kam me kegeluhenku. Kuendesken ma diringku, sede paksa sipatku. Aku min I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia, penampat man banta reh i bas Dibata si erkuasa mereken ulih pendahinta, i bas Jesus Kristus si pengasup kita mpersembahken kegeluhenta ras Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Amin. Berita kerna pendahin ras sura-sura Dibata. Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen rikutken aturen agama. Kenca bage itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Kejadin 8 ayat 20. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 282, siendeken ayat 1 ras si peteluken. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias atendu. Keleng-keleng atendu aku, si merkat marundu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Arah perkuah atendu, mejuah-juah aku. Senang mekap nggeluhku, kupujilah gelarNdu. Keleng-keleng atendu aku, si merkat marundu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Perpulungen kundul kam. Pedah Dibata kerna persembahen kerja rani. Beligai 7 minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai, dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua ngkibul roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep ngkibul roti tepungna 2 kilo, tama ragina, jenari tasakken, janah persembahken man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta arus persembahken pitu anak biri-biri, umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing, kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen. Janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen. Rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa. Janah dua anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan, guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci dahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap subuk i japa pe ia tading." Imamat 23 ayat 15 seh 21. Dage, mari dage sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 315, siendeken ayat 1 ras si peduaken. Simpar tuhu pemereNdu, jujurkenndu kap man bangKu, ermengkalep me ukurku, la kulupa lias ateNdu. AlokennDu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Usihkenlah pasu-pasu, perteguhi perpulungenNdu. Bani si suan kami, e pe kap i bas Kam nari, kuasaNdu mahansa turah, kuasaNdu mahansa erkuah. AlokennDu, o Tuhan, persembahen anakNdu. Usihkenlah pasu-pasu, perteguhi perpulungenNdu. Pengakun kerna la ndalanken pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahin si mehulina, erdandanken aru ateta kerna keperlun geluh. Marilah sibengketi paksa teneng, guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata, paksa teneng sibenaken. Siakuken kelepakenta alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 305, siendeken ayat 1 ras 2. O Tuhan, Kam me penampat i bas geluhku. O Alu mehamat, ipindo kami mari ras kita kerina tedis, pergegeh guna ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta nina, "Perbahan si e ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Matius 6 ayat 25, sikataken bujur man Dibata, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 204, kita siendeken ayat 1, 2 ras si peempatken. Alu mehamat, enggo banci kam kundul. Gundari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Roma 12 ayat 1 seh 2. Roma 12 ayat 1 seh 2. Bagi enggo iaturken tengah-tengah gerejanta, enda kuogeken man banta kerina. Roma 12 ayat 1 seh 2. Lagu langkah kalak Kristen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna. Seh i jenda kata Dibata. Ketuahen man kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari, sope si begiken kata Dibata, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, isembah ipuji kami Kam Tuhan, i bas wari enda igejap kami lias ras perkuah ateNdu si ngarak-ngarak kami, seh maka kami kerina raduken ngawan perpulungenNdu tetap denga i bas kondisi sehat la kurang sada kai pe. Jadi bas paksa enda lit ka kesempaten kami bersekutu i bas ibadah live streaming kami wari si sendah enda. Ate kami ngaloken kata Dibata, e maka pasu-pasuNdu kami, kerina perpulungen Tuhan si ngalokenca, gelahna banci tetap ukur kami, menahang ukur kami guna ngaloken kata Dibata, guna iubahken kata Dibata kegeluhen kami. Bage pe erteguhna min kiniteken kami bas Tuhan saja. Pakeken pe kemahenNdu enda Bapa, guna banci mpeseh kata Dibata, sentudu ras peratenNdu saja. KuasaiNdu kami kerina alu KesahNdu si Badia, seh makana banci bengket kami kerina ku bas hadirat Tuhan si Badia saja. Enda toto sembah kami, pengharapen kami, iendesken kami i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Iogeken kami man banta kerina Bilangen 15, ayat 17 seh ku ayat 21. Bilangen 15, ayat 17. Si peteluken, i bas Yohanes 3 ayat 16, "Sebab bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin." Telu hal enda menjadi bukti nyata uga Dibata erkeleng ate dingen memelihara kegeluhen manusia. Ya. Ngenansi enda kerina la kin iakapndu arus kerina manusia ngataken bujur dingen ngendesken kerina kegeluhenna man Dibata saja. Ya. Pasal 15 i bas pengogenta, i bas kitab Bilangen enda ndai. Enda memaparken kerna peraturen-peraturen si ibereken Dibata man bangsa Israel erkelangken Musa, uga arusna bangsa enda nehken persembahenna. Ya, enda perlu isingetken sebab kai? Sebab lit perubahan si cukup drastis i bas kegeluhen bangsa Israel. Dari bangsa pengembara selama 40 tahun menjadi bangsa yang menetap di sebuah tempat, di sebuah negara dan kota si mbaru. E makana perlu isingetken ka mulihi. Kai i jenda si isingetken Musa, kita fokus ku bas bahan pengogenta, sebab i bas ayat sebelum dan sesudahna melala i jenda ketetapen-ketetapen. Tapi mari siperdiateken. Adi man roti kam hasil negeri e, bereken bagin Tuhan, mempersembahkan persembahan khusus bagi Tuhan. Ipersembahken, labo isisihken, ya. Labo iibaken, ipersembahken bagian khusus man Dibata. Si peduaken, adi itanggerken roti i bas tepung si mbaru, kenca kita rani ibahan hasil panenta e jadi tepung, ibahan me roti, roti si pemena enda pe arus ipersembahken man Tuhan. Kembali lagi, bukan sisa, ya, bukan isisihken, tapi si pertama ibereken man Dibata. Si peteluken, gandum si iperani, si mbaru ierik, e jadi persembahan khusus man Tuhan. Kembali lagi, yang pertama. Ulih latih sebagai bangsa si menetap, baik e hasil juma, ntah pe hasil olahan juma e nari, enda lit sada bagin si pemena si jadi sikerajangen Tuhan. Bage me bangsa enda ibereken aturen i bas nehken persembahen. Perpulungen Tuhan, kai si iasilken bagin si pertama, enda sikerajangen Tuhan. Situhuna la pe isingetken Tuhan arah pemaparen peraturen si bagenda detail rupana. La pe enda ipaparken alu detail, arusna sebagai manusia tetap nge kita ngendesken persembahan. Ya. Arusna kita manusia tetap nge ngendesken persembahan, la pe situhuna iaturken bagenda detailna. Roma 12 ayat 1 si jadi bahan pengogenta ndai. Endeskenlah kulandu man Dibata selaja, selaku persembahan si nggeluh rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. Endeskenlah kulandu man Dibata selaku persembahan si nggeluh, selaku kam makhluk si rukur. Adi rukur kita, la pe isingetken kam sidalanken me bage ia. Ya. Biak sebagai makhluk si rukur kai? Mampu bersyukur, ma e nge biak makhluk si beluh rukur, mampu bersyukur, tahu berterima kasih. Itulah biak sebagai makhluk si rukur. Bahkan makhluk si la rukur, ya, ikatakenlah hewan, e pe meteh rukur. Bagi baru-baru enda akapndu, lit viral mungkin si eteh ras-ras. Jangan sampai kita kalah dengan penguin yang menyeberang laut ribuan kilometer setiap tahunnya hanya untuk menjumpai nelayan tua yang pernah menyelamatkannya dari jaring nelayan. Ya. Enda viral baru-baru videona. Seekor penguin setiap tahun menyeberangi ribuan kilometer laut gelah jumpa ras nelayan si pernah nelamatken ia i bas jeratan jaring nelayan e. Ia makhluk intuisi, makhluk rukur ningen e kita manusia me ngenca. Makhluk rukur ningen e kita manusia. Tapi hewan yang tidak ada ukurna, intuisina ngenca lit pe, meteh ngataken bujur, tahu berterima kasih. Konon lagi kita manusia, seharusna kita lebih mampu ngataken bujur. Terutama ka bagi belinna, bagi buena akapndu enggo sialoken pemere Dibata i bas doni enda. La ngenca kesah kegeluhen, la ngenca nangkat pangan inemen, keselamaten tubuh ras jiwanta secara holistik, secara sempurna enggo ibereken Dibata. Makhluk si rukur kap kita, e maka sietehlah min ngataken bujur perpulungen Tuhan. E makana persembahen merupaken, persembahen enda merupakan respon orang percaya atas anugerah Allah. Persembahkanlah tubuhmu sebagai persembahan yang hidup. Itu adalah ibadah yang sejati. Jadi pertama-tama, labo ipindo Dibata kinilitenta. Pertama-tama ipindo Dibata tubuhmu sebagai persembahan yang hidup. Itulah ibadah yang sejati. Tapi ban la ngasup kal kita kerina mpersembahken tubuhta enda guna ngelayani Dibata, guna muat bagin i bas kai si ngena ate Dibata. E maka sisimbolken, sibere persembahenta secara simbolis, e maka persembahen kai si lit i bas kita, kai si ibereken Dibata ku bas berkat-berkat rejeki, e dungna siendesken man Dibata. E maka persembahan kalak Kristen didasarkan pada pemahaman bahwa kerina si ialoken kita e rehna i bas Dibata nari. Labo lit sada pe gegehta guna ngelitkenca. I bas kitab Amsal, kekayaan bukan didapatkan karena kerja kerasmu, itu ada semata-mata karena berkat dari Tuhan. persembahenta ialoken Dibata adi kita mere alu cara si uga. Berdasarkan 2 Korintus 8 ayat 12, bahasa Indonesiana lebih tangkas man banta iogeken kami. Sebab jika kamu rela untuk memberi, maka pemberianmu akan diterima. Kalau pemberianmu itu berdasarkan apa yang ada padamu, bukan berdasarkan apa yang tidak ada padamu. Persembahenta e ialoken Dibata adi si endesken alu rela, alu hati yang rela dan ikhlas. E ialoken Dibata. Bage pe ialoken Dibata adi persembahenta e sibereken asa kai si lit i bas kita. Ya. Labo si la lit i bas kita. E maka ula ibahan-bahan persembahan bage la. E maka kerja raninta tahun enda, la ipindo kai si la lit i bas kam. Adi la lit, la bere. Sebab mungkin kari enda labo ialoken Dibata adi si pelit lit. Adi la kin lit, ula bere. Sesuai gegeh ras ngasupenta. E maka ialoken Dibata persembahenta sitik tah melala. Adi e kin ngenca lit i bas kita perpulungen Tuhan. Ialoken Dibata persembahenta. Ya, perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, lit telu macam pemberi persembahan. Ya, lit telu macam modelna pemberi persembahan enda. Enda guna sirenungken ras-ras, ya. Si pertama lebe e maka pemberi alu lambangna simbolken si batu api. Si batu api enda dihantam keras dulu, ya. Dan hanya akan dapat sedikit percikan, serpihan-serpihan apinya sudah keras dihantam, baru ada percikan-percikan api, ya. Memberi sedikit, tapi memberi petunjuk besar-besaran. Ya. Enda rawana lebe reh, sope ia mbere persembahan. Enggo ka pe berena persembahan, sitik ka ngenca bage, ya. Ya. Enda si batu api. Ya. E maka si peduaken si spons. Macam pemberi adalah spons. Untuk mendapatkan sesuatu, untuk dia bisa memberi persembahan, harus diperas dulu. Ya. Iperas dulu. Adina enda iperas, enda menyimbolkan, maksud kami, e maka perlu lebe aksi ntah pe kata-kata ancaman. Ipebiar-biar lebe makana nggit mere, nggit ersembah. Ya. Memberi dengan terpaksa. Iperah lebe, e makana mere. Si peteluken. Telu model macam pemberi persembahan ikam enda, si peteluken e mekap si model sarang lebah ia. Sarang lebah enda mekap senang memberi. Tanpa harus dihantam dulu, tanpa harus diperas dulu. Tapi si sarang lebah enda memberi tanpa embel-embel. Senang kin ia memberi, seperti sarang lebah yang terus memproduksi madu untuk bisa dinikmati bersama. Ya. Seolah tidak ada akhirnya, mengalir terus rasa manis itu. Berkat Tuhan selalu baru. Ibuat ipedarat pe lalap madu, ihasilken kang tetap madu. Enda model, telu model macam pemberi persembahan. Bas perpulungenta enda, bas runggunta enda labo lit si dua i datas enda me bage, si lit kerina e maka si sarang lebah enda. Ada kerinduan untuk memberi, ada kerinduan untuk bermanfaat bagi sesama arah pemere, melala tah sitikna kembali lagi. Kai si lit i bas kam e nge si ialoken Dibata. Si la lit, la pe iberendu ban la lit pe, la morah ate Dibata. Pindo man Dibata, iberekenna, icucurkenna tetap pasu-pasuna simpar man perpulungen kerina. E maka perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, persembahan enda janganlah diberi dengan pamrih yang terselubung. Persembahan enda janganlah diberi dengan terpaksa, tapi persembahan enda diberilah karena ketulusan hati, karena keikhlasan, karena keleng ateta man Dibata. Sebab pelin-pelin kal keleng ate Dibata pe enggo sialoken. Persembahan enda tanda pengataken bujurta, mbelin gunana, Janah persembahan si teriring totonta kerina, si endesken persembahanta enda kam, enggo rikut-ikut je ras pertotonta. Enda tuhu-tuhu maba pasu-pasu man gereja, man hamba-hamba Tuhan, man perpulungen kerina kita, man kegeluhen ras isi jabunta, man pelayanan guna kemuliaan Tuhan. Enda me gunana kita ersembah, enda me gunana kita nehken persembahan khusus man Tuhan. Ula kita mbiar ndaraini kegeluhenta. Iangkatken Dibata kerina kekhawatirenta, e maka tetaplah ersembah man Dibata. Ras si terutama si pindo Dibata, persembahkenlah tubuhmu sebagai persembahan yang hidup. Itulah ibadahmu yang sejati. Dibata si masu-masu katana enda, ertoto kita. Bapa si ni Surga, isembah ipuji kami Kam Tuhan, i bas paksa enda enggo tangkas pemahaman kami kerna kata Dibata. Uga arusna kami nehken persembahan khusus man Dibata. Ajarindu kami Tuhan guna ndalanken katandu enda, gelah la sia-sia katandu ipeseh man kami kerinana. Pasu-pasundu kami kerina perpulungen Tuhan, gelah erburak-burak ukur kami ndalanken si ngena ate Dibata, selaku tanda kami mpersembahken tubuh kami enda selaku ibadah kami si sejati. Enda toto sembah kami, pengharapan kami i bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Perpulungen, mari tedis kam kerina. Mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Anakna si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubidur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Nangkih ku Surga, kundul Bapa si la ersibar kuasa. Jenari reh me Ia pagi, nanaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengelemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina perpulungen. Ibere kesempaten man banta guna ersikap i bas kita ngendesken persembahan pengataken bujurta i bas kesempaten enda. Ngendesken persembahan pengataken bujurta. Kata Dibata si seh man banta i bas kita nehken persembahenta, Ulangen 16 ayat 16b seh ku ayat 17, bagenda katana. Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. E maka mari sipuji Tuhan i bas kita ngendesken persembahenta, i bas Kitab Ende-endenta 445 ayat si pemena. Sipepulung me persembahenta, siendesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur ban pasu-pasuna si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, em pengataken bujurta kempak Dibata. Seh kita ku bas pertoton syafaatta. Mari sipesikap ukurta, radu ras kita ertoto, masing-masing kita belasken pertotonta lebe man Tuhan Dibata. Ertoto kita. Mari sipersada totonta. Ernoli-noli kal kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab igejap kami maka lias ras perkuah ateNdu tetap lit i bas kegeluhen kami. Kam si ngarak-ngarak kami seh maka seh i bas paksa enda kerina perpulungen Tuhan, lit i bas kondisi sehat la kurang sada kai pe. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda Tuhan, ertoto kami kerna perdalinen gerejaNdu Bapa, GBKP Denpasar enda, iendesken kami ku Dibata saja. Kerina kami serayanNdu pendeta pertua diaken, iajarindu guna tetap banci ndalanken tugas tanggung jawab pelayanan kami alu iman si mbiar man Dibata saja. Bage pe kerina jabu-jabu kemahenNdu kerinana ipasu-pasuNdu tole, la banci mereken dukungen sepenuhna guna kelancaran pelayanan kami i tengah-tengah gereja Tuhan. Bage pe Bapa si ni Surga, itotoken kami kerna keberadaan perpulungenNdu sada persada, jaga lindungindu kerina perpulungen Tuhan, jabu-jabu Kristen, anak-anak kami Permata, sekolah minggu, gelah kerinana Bapa banci nggejapken perkuah ate Dibata i bas kegeluhenna. Kerinana kami bereken Kam ketedehen ukur guna bersekutu, seh maka tetap ibuat kami bagin kami i bas kami beribadah tep-tep minggu, bage pe i bas wari-wari si enggo iaturken. Baik perpulungen jabu-jabu bage pe PA-PA kategorial kerinana, tetap kami muat bagin guna mpeteguhi kinirsadan kami, guna mpeteguhi kiniteken kami man Tuhan Dibata saja. Bapa si ni Surga, bage pe itotoken kami kerna perpulungen Tuhan, anak-anak Tuhan, si enggo nginget Dibata i bas persembahan persepuluhenna, keluarga pertua Bapa Ira Sitepu, keluarga naras Pendeta Alvin Ginting, kekelengen kami Permata Sumarno Ginting, bage pe keluarga kerserayan Tuhan naras diaken Bapa Erik Pinem. Tuhan Yesus, Kam si masu-masu kekelengen kami enda kerina. I bas keberadaanna genduari enda Bapa, Tuhan si mereken kesehaten man seisi jabu, Tuhan si masu-masu kerina usaha ras pendahin si idalanken, kerina tumbuh kembang anak-anak i tengah jabu, kerina sura-sura si mehuli. Iendesken kami ku Tuhan Dibata, Tuhan si ersemulih man kekelengen kami enda. Tuhan cukupken kerina keperlun kebutuhen kegeluhenna, bage pe Tuhan si mpedauh kerina kuasa sakit si atena ngganggu dame sejahtera kekelengen kami kerinana, si enggo nginget Dibata arah persembahan persepuluhenna. Bage pe itotoken kami kerna keberadaan ngawan-ngawan perpulungenndu genduari enda, Tuhan tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kerina jemaatndu Bapa i bas keberadaanna i tengah jabuna sekalak-sekalak. Pedauhndu kuasa sakit penyakit virus corona enda, Tuhan. Bereken Kam hikmat kebijaksanaan man kami, guna tetap imampuken Dibata kami njagai diri kami sehat, ngikutken anjuren-anjuren pemerintah, seh makana kami banci tampil sebagai warga negara si tuhu-tuhu taat, seh maka kami banci tetap nggeluh i bas kesehaten si mehuli, i bas daging kula ras pertendin kami pe. Bage pe isampatindu dage pemerintahan kami Indonesia enda. Rikut ras kerina tim para medis, para peneliti, kerina pemerintahan si bas si meganjangna seh ku bas tingkat si meteruhna, isampatindu Bapa gelahna imampuken ia kerinana mengusahakan si terbaik guna penanggulangen pandemi enda. Gelahna banci pe kami i bas wari-wari si reh enda ndalanken kegeluhen kami lebih baik lagi. Bapa si ni Surga, ipuji kami Kam pe Tuhan, i bas kekelengen kami si berulang tahun i bas minggu enda, e maka pertua Bapa Ira Sitepu, bage pe anak kami Permata Esra Elkana Karo sekali, ipasu-pasundu kekelengen kami enda, ertambah-tambahna usiana, ertambah-tambahna kinitekenna, ras kedewasaan karakterna i bas kiniteken. Tetap Tuhan si masu-masu, gelahna banci sehat, bage pe tetap banci seh kai si isura-suraken i bas kegeluhen kekelengen kami enda duana. Bage pe Tuhan, itotoken kami keluarga Nande Michael Tarigan, si enggo ermeriah ukur guna mpeseh persembahan i bas bentuk perbaikan plafon i rumah PKPW. Tuhan Yesus si ersemulih man keluarga kerina, Tuhan si masu-masu kegeluhen keluarga enda i bas kerina keberadaan kegeluhenna. Itotoken kami pe anak-anak kami si Permata bage pe sekolah minggu si i bas pendidikenna. Kam Bapa si ngajarisa gelah imampuken ia beradaptasi i bas proses pendidiken si bagenda rupana, ajarindu ia gelah tutus atena. Walau pe belajar jarak jauh ia Bapa, tapi ngasup ia ngaloken ilmu-ilmu si ibagiken guru-guruna, seh makana dengko ia tampil sebagai anak si tuhu-tuhu banci erguna man bangsa ras negara bage pe man gerejandu enda. Tuhan Yesus, bage pe itotoken kami Tuhan kerna Kegeluhen kerina ngawan-ngawan perpulungenndu i bas usaha ras pendahinna. Tuhu Bapa, kami kerina terdampak kal kerna pandemi enda. Tapi kami nembah ku Dibata si erkuasa, si mpuna kerina doni ras isina enda. E maka iendesken kami me kesusahen kami, bage pe usaha ras pendahin kami ku Tuhan. Tuhan si ngaturken kerinana jadi mehuli, bage pe banci arah usaha ras pendahin perpulungenndu pe maler pasu-pasu ras perkuah ate Dibata i bas kegeluhen kami kerina anak-anakndu. Mekuah atendu Tuhan, alemindu salah dosa kami, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasu Tuhan, metunggung kami pe igelari sebagai pengikut Kristus i bas kegeluhen kami. Enda toto sembah syafaat kami, iendesken kami alu meteruk ukur i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sibegiken pujin i bas Anak Permatanta nari. Bujur ninta man persembahan pujin anakta Permata, Bere dan Riri, terpuji nama Tuhan. Bage pe seh i bas paksana kita ngendesken persembahan kerja raninta man Dibata, bagi si enggo iinformasiken arah Momo, bage pe arah perpulungen jabu-jabunta, maka enda siendesken secara simbolis, jenari kari realisasina si transfer man bendahara runggunta kerna persembahan kerja raninta enda. E maka mari dage si persembahken ulih peranin si mehuli man Tuhan Dibata, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 459. Bujur, mari dage ertoto kita kerna persembahen kerna kerja raninta enda. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, ipuji isembah kami Tuhan, i bas paksa enda enggo iendesken kami persembahen kerja rani kami. ItatapNdu kal kami kerina anak-anakNdu Tuhan, maka i bas keberadaan kegeluhen kami i bas paksa enda cukup goyah kerna pendahin ras usaha kami. Tapi bas situasi si bagenda pe ersuruh ukur kami guna ngendesken persembahen kerja rani kami. Terpuji gelar Dibata. Ipasu-pasuNdu Tuhan gelahna persembahen enda pe banci tuhu-tuhu erguna guna perdalinen perpulungen Tuhan, dalanken kerina tugas tanggung jawab kami sebagai warga gereja. Bage pe Bapa, kai si lit denga i bas kami ipasu-pasuNdu, terutama usaha ras pendahin kami, gelahna banci kami rani i bas wari-wari si reh enda, reh buena peranin kami, reh ngasupna ka kami mere pe ku adep-adepenNdu si badia. Alemindu salah dosa kami, Bapa, gelah metunggung kami mere ku adep-adepen Tuhan, jenari metunggung ka kami pe ngaloken pemere Dibata si melala e i bas kegeluhen kami. Enda me pertoton kami, iendesken kami i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen, mari tedis kam kerina. Seh kita ku bas pengujung kebaktinta enda, sisehken dage perpadanenta man Tuhan Dibata. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta, kai nge si jadi tekadta? Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi, kai nge si jadi tekadndu?" Bagi Dibata mpekena-kena bangsaNa, kai ndia tanggung jawabta nandangi sesamanta? Mari sipetuguhi perpadanenta sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta 425. Adi ras Yesus. perpulungen Tuhan, ertoto kita bagi si enggo iajarken Tuhanta Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min. Reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bere man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Persembahkenlah dirindu. Pakelah pemere Dibata si lit i bas kam jadi pasu-pasu man gereja ras man temanndu manusia. Janah adi gegehndu jadi pergegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberena kam ringan i sekelewet delengna si badia. I je ipasu-pasuna kam alu udan katawari kam perlu. Batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. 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 Perpulungen kekelengen Tuhan, i bas enggo dungna kebaktinta sikataken bujur man Dibata, mari ras-ras kita ertoto i bas pertotonta masing-masing si benaken. Amin. Dengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkongku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, lah atan bas kiniulin. Kam Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah min aku i bas ndalani geluhku, lah ula celus nahengku.